head laulud siia taha just tulnud vaata. Ja just need laulud, mis laulavad niimoodi asja kadumisest. Aga... Mis sa kuni teha, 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 mis sa kuni
ema mehe õde ja legendaarne mees ja siin neil oli talu põles maha maani nagu nad elavad nagu eks kabiinis seal suur võimas taru oli neil kõik kaunistustega No nüüd, kus nad selle raha saab enam kui korra maha pole seal läinud. Siin on teised tähtsad küla inimesed. Siit käis see ralli niimoodi, siit läks autot sõitsid, siit alati niimoodi. Siis siit alla üks talu, mis mu vennale kingiti vaadaga, et pidutses maha selle metsa sees, see oli mulle võimas talu. Pidutses maha? Ma vaatad siis, kui ta noor veel oli vaja, ta liiga noor oli see. Ja siis ta kahetsab meil tagant järgiga. Siis siin on need nagu meie küla ühed rikkurid nagu vestid. Mu õe mingi silmarõõm oli või kunagi nad omavahel armunud, aga nad mingil kui selle saanud. Ma ei tea, miks nad omavahel kokku ei hakkanud olema. Mida? Ma ei tea, miks nad omavahel kokku ei hakkanud olema, aga et oleks võinud nendega elada. Mu õde vaata. Aga läks nagu tuks teistpidi, läks hoopis mingist märkida. See oli meie tegelik kodu, kus me ennem elasime. See oli siin, see oli meie, siin kõik, kus me talu oli ennem, vaata aned ja obused ja sead ja värgid. Elasime siin. Ära tulite? See on tegelikult, nüüd on ta muinduskaitse, aga vist ma ei tea, talu või ma ei tea. See on see koolimaja, kädva koolimaja. Ja siit keerame ära nüüd. Siit? Jah, jah. Ta näitab 1,1 kilometri pärast. Siit keera nagu see teeb siin. Siit? Jah, jah. Seal on teiste inimeste õue kulla. Keera nüüd. Ma ei saa. Keera nüüd sisse, jumal. Keera palun sisse siin. No räägi, kas 1 kilomeetri pärast ei saa või? Ei saa. Sest jumal hoiaks kuule. Sest nagu ma olen veel osades kohtades. No mis sa näitab mulle 1,0? Mis see on arvu? Pane aadress ees. Jah, sellest. Ja panime suma aadressi sisse. Väga sügavaid rööpaisi jäi. Kas mingit muud teepidi ei saa? Ei, no vaata, see on sihuke, et see on jube madal auto. Sul on Volvo, see läheb läbi. Jaa, aga see on väga madal. Ei ole, see on väga madal. See jääb põhja peale. Kõik need maad olid mõju selle või selle mehe omad ennem nagu. See jääb põhja peale väga kergelt kinni. Et rohkem ääre peal nemad. See on siia pannud nagu kümnetes tonnist on käsitsi käruga vedanud igas kive ja kruuse. Vaata, et see oleks pidamist, aga kõik läheb nagu vajub ära nagu mitte olematuks. Sa ette vaatikust, et siin on, võtta mul on madalauta. Siin on metsmaasikate ala suur ja seal on metsmaasikate ala suur. Need maad on kõik te omad, kunagi see metsad seal taga on tema omad. Ja. Aga no, näed, samal ajal käib ise tööl orja raha just nagu. Võiks ju kuidagi... Ja siis seal... Võt, see ongi. See väikene majakene. Talvel on siia küll kehva sõita. Puude hunnik tavalt lõhult. Siis on nüüd auto võin jätta siia. Ja samas võid jätta, jah. Ja. Siin on obused välja kunagi. Nii sobib. Jah.